Dharmaraj Prabhu. Okay, thank you. Okay. So we can begin? Yes, Gurudev. There is no one for Nepali translation. Okay, Gurudev, can begin. Om Jnanatimmarandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Archana, you can request everyone, if they have their microphone on, they can turn their microphone off. Yes, Gurudev. Okay, เดี๋ยวขอให้ทุกคนช่วยมิวต์ตัวเองด้วยนะคะขอบคุณนะคะ सबैले आफू आफूलाई म्युट मा राखिदिनु ल मैले पनि यहाँबाट गर्दै छु अगर बुद्ध भयो भने हजुरले आफ्नो माइ म्युट मा राखिदिनु Thank you. So we heard yesterday how Lord Ramachandra was preparing to go into exile. We heard how Lord Ramachandra was preparing to go into exile, and his wife Sita wanted to come with him, and Lakshman also decided he would also come. แล้วเมื่อวานนะคะเราก็ได้ฟังเรื่องของพระรามนะคะตอนที่พระรามเนี่ยจะออกป่าแล้วนะคะแล้วก็พระนางสีตาแล้วก็ลักษมณเนี่ยหรือพระลักษมณ์เนี่ยก็จะมีประสงค์ที่จะออกไปด้วย So when the people of Ayodhya heard that Lord Rama was going to go in the forest, all the people in Ayodhya, they all loved him so much. They all said, we also want to go with you. We will also go to the forest. แล้วก็เนื่องจากที่อยุธยานะคะทุกคนนะคะก็รักมากแล้วก็บอกว่าถ้าพระองค์เนี่ยจะเข้าเนี่ยถ้าพระองค์จะไปป่าเนี่ยพวกเราก็อยากจะไปกับพระองค์ด้วย But Lord Rama said to them that if you all come to the forest with me, then the forest will become like the city, and the city will become like the forest. แต่พระรามก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกเธอทุกคนเนี่ยมากับข้าด้วยก็จะทำให้เมืองเนี่ยกลายเป็นป่าแล้วก็ป่าเนี่ยกลายเป็นเมือง So Lord Rama pointed out to the people that my father wanted me to go and live in the forest. He didn't want me to make the forest into a city. แล้วพระรามก็บอกกับประชาชนว่าพระบิดาของข้าเนี่ยอยากจะให้ข้าเนี่ยไปในป่าเพราะว่าอยากจะให้ข้าเนี่ยไปอยู่ในป่าแต่ไม่อยากจะให้พวกเธอเนี่ยทุกคนไปด้วย But we can understand how much love all the people of Ayodhya had for Lord Rama, that they all wanted to follow him. เราก็สามารถดูได้นะคะว่าพระรามชาวอโยธยาเนี่ยประชาชนเนี่ยมีความรักต่อพระรามมากขนาดไหนจนตนเองเนี่ยไปให้นะคะจนพร้อมที่จะไปป่ากับพระราม So Ram, Lakshman and Sita, they all put on the dress of tree bark and leaves
which is meant for people who live in the forest to perform austerities living in the forest. เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปในป่านะคะก็จะมีชุดใส่ชนิดพิเศษนะคะก็คือเป็นชุดที่ใส่กันแบบว่าเรียบง่ายนะคะเป็นชุดส้ม At the same time, Lord Rama told Lakshman, he said, you go and get those weapons. He said, previously we'd been given weapons by different sages. Vishwamitra had given us some things and Agastya had given. He said, you go get those weapons and we will bring them with us because I think when we're in the forest, we may need them to protect ourselves. ก็บอกว่าโอเคงั้นไปเอาอาวุธมาหน่อยเพราะว่าเวลาไปอยู่ในป่าแล้วเนี่ยน่าจะต้องใช้อาวุธด้วยเพื่อเป็นการป้องกันตัว You should understand the mission of the Lord described in Bhagavad Gita. Paritranaya sadhunam vinaschaya chaduskritam. The Lord comes to give pleasure to His devotees and at the same time to annihilate the miscreants. จุดมุ่งหมายของพระกวานะคะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์ของการอวตารลงมาของพระองค์เนี่ยก็คือการให้ความปกป้องคุ้มครองต่อสาวกแล้วก็การทำลายอสูร So at the time of Lord Rama in the Treta Yuga, there were many Rakshasas living in the forest and they were giving a lot of trouble to all the great yogis and ascetics who were also living in the forest. ในสมัยของพระรามนะคะก็พวกนักปราชญ์นะคะพวกฤาษีเนี่ยเขาก็โดนแบบว่ามีพวกที่มาก่อกวนเนี่ยกันเยอะมาก So Lord Rama, his mission was to get rid of all of these Rakshasas who were giving so much trouble to the great sages and great yogis and devotees. สำหรับสมัยของพระรามนะคะก็คือจุดมุ่งหมายของท่านก็คือต้องช่วยสั่งราชสีหรือว่าพวกมารเหล่านี้ที่ทำการก่อกวน These Rakshasas were very sinful people and they created havoc in the forests and they were very terrifying because many of them were flesh eaters. They would eat people alive. แล้วพวกเขานะคะก็จะกินผู้คนแบบว่ามีชีวิตอยู่แล้วกินสดๆกินเลือดกินเนื้อสดๆกัน So Lord Rama's mission was to get rid of all these Rakshasas. จุดมุ่งหมายของพระรามก็คือการช่วยให้พวกนักบุญเนี่ยเป็นอิสระจากพวกราชาศัตร์ And the chief of the Rakshasas was Ravan. And Ravan had done great austerities and he got blessings from Brahma that no demigod could ever, no great demigod or demon or higher being would be able to ever kill Ravan. แล้วก็เขาก็ได้รับพรพิเศษนะคะว่าไม่มีใครเนี่ยจะสามารถสังหารเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเทวดาผู้ยิ่งใหญ่หรือว่ามนุษย์ที่เหนือก็ตามเนี่ยก็จะไม่สามารถสังหารเขาได้ But Ravan made a big mistake. He was very proud and he thought any human or animal I can easily defeat them. So he said I don't need any benediction for the humans and animals. So he only got the benediction that he could not be killed by any demigod or demon. แล้วตอนนั้นนะคะทศกัณฐ์เนี่ยก็ตระหนักแค่ว่าขอให้อย่ามีมารตัวไหนที่จะสามารถสังหารข้าได้หรือว่าเหล่าเทวดาเก่งกล้าขนาดไหนก็อย่ามาสังหารข้าได้เขาก็ขอพรลักษณะ So this is why Lord Ramachandra came in the human form. So that he could kill, so that he keep intact the bone of Brahma, and at the same time he could kill Ravan and the other demons. แล้วก็ในจุดประสงค์หลักของพระรามก็คือนะคะการที่พระรามเนี่ยมาเพื่อที่จะให้
สังหารพวกเราพราหมณ์ที่เหล่ามารที่ชอบทำลายนะคะแล้วก็สังหารทศกัณฐ์เลยจุดมุ่งหมายหลัก And all the different demigods, they were told they should also take birth and they should come in the form of big monkeys and bears. And in this way they'll be able to help also Lord Ramachandra. แล้วก็ทางสาวกของพระองค์นะคะก็มาเพื่อที่จะช่วยพระองค์เนี่ยแต่ว่ามาในรูปของลิงนะคะเพื่อเป็นการช่วยพระองค์ So Lord Ramachandra and Lakshman and Sita, they in their dress as ready for the forest, they got on a chariot and they were taken into the countryside by one of the devotee charioteers, Samantra. He brought them into the forest and he took them up to the place where one devotee lives, Goha. Goha is the king of the tribal people in the forest, and he was a great devotee. Goha เนี่ยเป็นเหมือนกับกษัตริย์องค์หนึ่งที่อยู่ในป่า So Goha was very happy when Lord Rama came there with Sita and Lakshman, and he welcomed them and made all arrangements for them. He told them, you can just stay here for 14 years. You don't need to go anywhere else. Just stay with me. I will take care of you for 14 years. แล้วก็พอเจอคนป่าคนนั้นนะคะที่เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับกษัตริย์ที่ดูแลอยู่ในละแวกนั้นหมดนะเขาก็บอกกับพระรามแล้วก็ขอร้องอ้อนวอนนะบอกให้พระรามเนี่ยอยู่กับเขาบอกว่าเนี่ย14 ปีเนี่ยท่านอยู่กับข้าได้เลยท่านไม่ต้องไปไหนก็ได้ But this was not pleasing to Lord Rama. Lord Rama said, no, we want to go in the forest. We want to go into the deep forest where all these Rakshasas are. I said, my father wanted me to live in the forest. He didn't want me to just live here. So he said, I will go ahead, we'll go ahead. And so Goha arranged for them to cross the Ganga. They arranged boats and they took them across the Ganga to the other side so they could go into the forest. หลังจากนั้นนะคะท่านเนี่ยก็ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำคงคานะคะแล้วก็บอกว่าโอเคขอไปอยู่ป่าในฝั่งเพราะพระรามเนี่ยไม่ได้อยากอยู่ที่เดียวนะคะหรืออยากอยู่เป็นประจำที่หนึ่งในป่าท่านคืออยากจะไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็เลยขออนุญาตท่านผู้นั้นนะคะว่าขอไปต่อ And after they crossed the Ganga, then they went into the forest. They came to Bharadraj Maharaja's ashram. แล้วก็ในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยไปกันอยู่นะคะก็มาถึงอาชรมของบารัตมหาราช So Bharadraja Maharaj, he knew everything. He was a great soul, a pure soul, and he knew that Lord Rama was coming here with Lakshman and Sita. So when they came, it was no surprise, and he welcomed them. แล้วพอท่านมาพวกท่านเดินทางไปถึงนะคะท่านบารัตราชมหาราชเนี่ยท่านก็ต้อนรับอย่างดีนะคะแล้วก็ท่านก็ยอมต้อนรับไปอย่างดี And then they found out from Bharadraja Maharaj, he advised them, you know, you can go to Chitrakoot. It's a nice hill there, and it's very beautiful there. You could stay there in Chitrakoot. So Lord Ram decided to go there with Sita and Lakshman, and they went to Chitrakoot. ก็บอกว่าแล้วท่านก็ได้แนะนำนะคะบอกว่าให้พวกท่านเนี่ยเดินทางไปที่จิตรกุฏจิตรกุฏเป็นสถานที่ที่ดีที่หนึ่งที่เหมาะกับการอยู่อาศัยแล้วก็ปฏิบัติสมถะได้ And when they got there, Lakshman, he built a little cottage. He built a little wooden house where Mother Sita and Lord Rama could lay down, and he made a bed of leaves for them. They collected some leaves and made a bed. And in this way they were living there, and then they would collect some wild leaves and roots and fruits, and they would cook whatever they found in the forest. แล้วก็ท่านนะคะก็ได้ให้ก็ได้อยู่อาศัยกันอย่างเรียบง่ายนะคะโดยมี
มีที่ใช้แบบว่าเศษหญ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเศษใบไม้แห้งๆประทำเป็นเตียงที่นอนแล้วก็อาหารที่ใช้ทานก็เป็นแบบว่าผลไม้หรืออะไรที่หาได้ง่ายๆก็ทำกัน Whenever they would walk, Lakshman would walk in front and he would clear the way. Mother Sita would follow behind and Lord Rama would be behind Mother Sita. แล้วก็การเดินทางนะคะก็เดินทางกันไปต่อก็คือนำโดยพระลักษมณ์เนี่ยจะเดินนำและหลังจากนั้นพระรามจะเดินเคลียร์ทางให้นะคะพระรามเนี่ยจะเดินตามแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพระนางสีตา So Lakshman, he never even saw the face of Mother Sita. If he ever saw her, all he would see was her ankle. เพราะฉะนั้นพระลักษมณ์เนี่ยไม่เคยแม้แต่มองหน้าพระนางสีตาเลยด้วยซ้ำนะคะคือสิ่งนี้เนี่ยท่านเคยเห็นของพระนางสีตาแค่อย่างเดียวก็คือข้อเท้า He always kept his head down. He didn't want to look at the beauty of his brother's wife. เพราะว่าท่านนะคะไม่เคยที่จะแบบว่ากล้ามองนางสีตาไม่มองถึงไม่อยากเห็นถึงความสวยงามของภรรยาของพี่ชาย So they were settled there in the countryside, in the forest. But in Ayodhya, it was very difficult because Lord Rama had left and Mother Sita had gone and Lakshman had gone. So all the people in Ayodhya were very confused. And Maharaja Dasarath was in great misery. แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยผู้คนที่อโยธยานะคะก็รู้สึกสับสนมากแล้วกับการจากไปของพระรามแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็คนที่เจ็บปวดหัวใจหนักมากที่สุดเนี่ยก็คือมหาราชดัสรัตนะคะผู้เป็นพระบิดาของพระราม Maharaj Dasarath was feeling so much pain and separation from his son, Lord Rama. And he was feeling so guilty that, I've sent him to the forest for 14 years. And it's so cruel, I've done such a bad thing. แล้วก็มหาราชดัสรัตนะคะท่านก็รู้สึกผิดมากที่ตัวเองเนี่ยได้ส่งพวกพระรามแล้วก็พระนางสีตาเนี่ยไปป่า14 ปีมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็ร้ายแรงมากตัวเองเขาก็รู้สึกผิดมากๆ So at this time, Bharat and Shatrughna, they were not there. They'd gone to Bharat's father-in-law's place. ในขณะนั้นนะคะบารัตแล้วก็ศัตรูกันนะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งคู่เนี่ยไปบ้านของคุณแม่อีกทีนึง So the palace was empty and Maharaj Dasarath was feeling so, he was old, he knew he did not have long to live, and he remembered something which had happened when he was a young man, and he was telling his wife what happened when he was a young man. แล้วก็ท่านตอนนี้นะคะก็เป็นสถานการณ์ที่มหาราชดัสรัตเนี่ยท่านเนี่ยแก่มากจนการครองราชย์ของท่านก็ไม่ไหวแล้วนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยท่านก็เลยเล่าถึงเหตุการณ์ถึงตอนที่ท่านเนี่ยยังเป็นหนุ่มให้กับภรรยาท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้น And he told her, he said, when I was a young man, one day I was going hunting, and I was known to be a very expert hunter. I would just hear the sound and I could fire an arrow and hit the object without even seeing it. So one day I was hunting and I heard this sound. I heard this sound beside the water. It was like an animal was drinking water. So I fired an arrow, but then I heard a human voice. แล้วก็บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยข้าเนี่ยเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งมากขนาดที่ว่าไม่ต้องดูด้วยซ้ำแค่ได้ยินเสียงเนี่ยข้าก็สามารถยิงธนูไปได้แล้วก็ธนูนั้นเนี่ยจะไปโดนเป้าหมายเลยแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในป่า Yes, sir. So he said that I rushed there and I found this young man
this young man, his name is Shravan Kumar, and I fired my arrow and I wounded him very badly. The man was at the point of death, and he told me, he said, why have you fired? He asked me, he said, why did you fire an arrow at me? He said, I have not done you any harm. I didn't do you any wrong. Why have you put this arrow, fired this arrow into me? And go ahead. และครั้งหนึ่งนะคะด้วยความผิดพลาดเนี่ยปรากฏว่าการยิงธนูของมหาราชดชรถเนี่ยไปโดนชายแก่คนหนึ่งนะคะไปโดนเด็กไปโดนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนเขาไม่ได้เป็นสัตว์ใช่ไหมคะเสร็จนี้พอมารัฐท่านไปดูเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าชายคนนี้ก็จะบอกว่าทำไมท่านถึงยิงใส่ข้าล่ะข้าทำอะไร And the young man said, you know, I have my old mother and father with me, and they're helpless. I carry them everywhere. They're blind and cannot walk. I have a special thing, a special scale, which I carry on my shoulder. On one side I put my father, on the other side I put my mother, and in this way I'm carrying them to visit all the holy places. ตัวข้าเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่มากแล้ว2 คนและสิ่งที่ข้าทำก็คือข้าเนี่ยแบกคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อนั่งข้างหน้าคุณแม่นั่งข้างหลังแล้วก็แบกท่านไปแล้วก็จุดประสงค์ของข้าก็คือพาพวกท่านเนี่ยไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ข้าทำ But now I'm dying. I'm leaving the body. Who is going to take care of them? They will be helpless without me. So he told Maharaja Dasarath, you must go and find my mother and father and tell them about what happened to me. เสร็จนี้พอเด็กหนุ่มพอเด็กคนนี้เนี่ยใกล้จะสิ้นชีพแล้วบอกว่าดูสิถ้าตอนข้าเจ็บปวดมากตอนนี้ข้ากำลังจะตายด้วยลูกศรของท่านแล้วต่อจากนี้ไปใครจะเป็นคนดูแลคุณพ่อคุณแม่ของข้าท่านจะต้องนำข่าวนี้เนี่ยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของข้าด้วย So saying this, the young man gave up his body, he died. So then Maharaj Dasarath, he went to find the old couple, and he found the old couple and he told them, the old couple, first of all, they thought when Maharaj Dasarath came there, they thought this was their son coming to bring them water. แล้วก็แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ท่านเนี่ยก็ได้ไปหามหาราชดชรถเนี่ยก็รีบเอาน้ำนะคะมาให้ท่านคุณพ่อของเขาที่ต้องการน้ำอยู่ But Maharaj Dasarath had to tell them, Maharaj Dasarath, he had to tell the old couple that I'm very sorry there's been an accident and by mistake I have killed your son and your son won't be coming to take care of you anymore. แล้วเสร็จทีนี้นะคะท่านก็ไปบอกกับคุณพ่อของเด็กหนุ่มคนนั้นว่าขอโทษทีเพราะว่าด้วยความผิดพลาดเนี่ยข้าได้ยิงลูกชายของท่านแล้วก็ลูกชายของท่านเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วก็ไปแจ้งให้เขาทราบ So when the old couple heard this, then they were very grief-stricken, and they said, oh, then you have done a great sin. Of course, you didn't do it on purpose. It was an accident. But still, he said, now our life is useless. They said that we will have to also finish our life. And they said that because you've done this to us, we are dying without our son present. They said, in the same way it will happen to you, that as you get old, your son will also not be at home when you die. แล้วเขาก็โกรธมากนะคะพอคุณพ่อเขาเนี่ยทราบเช่นนี้นะคะเขาก็โกรธมากแล้วก็บอกว่าเหมือนด้วยความเจ็บปวดของเราเนี่ยที่เราจะต้องที่พวกข้าเนี่ยกำลังจะทิ้งร่างเพราะว่าลูกของข้าเนี่ยไม่ได้อยู่กับข้าเนี่ยในทำนองเดียวกันเจ้าเนี่ยก็ต้องตายด้วยจากการที่เจ้าจะต้องรู้สึกถึงความห่างเหินกับลูกชายของท่าน Usually the son should be there when the father's leaving the body to take care of the father and to tell the father
that I will take care of the home, I will look after the mother and everything. แล้วก็บอกว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะที่จะต้องมีลูกชายอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะลูกชายเนี่ยจะเป็นบุคคลที่คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่ So Maharaj Dasarath understood in his old age. He said, now I can see this is happening. He said, because I did that sin when I was a young man, that old couple, he said, after I killed the young man, he said, then we arranged to burn the body of the young man. And when I burned the body of the young man, his mother and father, they also entered into the fire. They gave up their body because they said, there's nobody to take care of us, so we don't need to stay any longer. And they gave up their bodies in the fire. แล้วก็บอกว่าและหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทราบเช่นนี้ว่าลูกๆของเขาเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าก็เผาตัวเองตายนะคะด้วยคำสาปของพวกเขาเนี่ยทำให้มหาราชดชรเนี่ยปัจจุบันก็เลยต้องอยู่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ So Maharaj Dasarath said, now I'm in the same situation. My sons have gone. I'm alone here. I have nobody to take care of me. บอกว่าตอนนี้เนี่ยข้าเนี่ยอยู่ที่นี่คนเดียวแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครเนี่ยดูแลข้า He understood this is the law of nature. As you do the action, you get the reaction. The same way will come back to you. อันนี้เนี่ยก็เป็นผลแห่งกรรมนะคะหรือว่า karma นั่นเองเพราะว่าอะไรที่เราทำให้กับคนอื่นเนี่ยสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา So in this way, Maharaj Dasarath gave up his body with his mind focused on Lord Ram. He was remembering Lord Rama, and because he's remembering Lord Rama at the time of death, so he would enter into the Lord's abode at the time of death. แล้วก็บอกว่าอันนี้นะคะในการทำอย่างนี้นะคะท่านก็ได้ระลึกถึงพระรามนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ทิ้งร่าง So he died in separation from Lord Ramachandra. It's a very glorious death. แล้วก็ท่านคุณพ่อของพระรามนะคะก็ได้ทิ้งร่างแล้วก็ได้ทิ้งร่างไปโดยการระลึกถึงพระราม But after he died, there was nobody to rule. There's no king there in Ayodhya. So they said, we have to get Bharat back. And you have to tell Bharat to come back. Bharat had gone away with Shatrughna, and they didn't even know anything. They didn't know Ram had gone to the forest. They don't know Dasarath has died. They're still away in another city. So they sent a horse. They sent somebody to go on a horse and tell Bharat he must come back at once. แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าทั้งบารัตและศัตรูกันเนี่ยคือไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พอเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะคะคุณพ่อเสียชีวิตแล้วก็พี่ชายคนโตเนี่ยถูกขับไล่ให้ไปอยู่ที่ป่าเนี่ยก็เลยจะต้องเรียกพี่น้องสองคนนี้นะคะกลับมาด่วนทั้งสองคนก็ได้ขับให้ต้องกลับมา So after some days, Bharat comes back and he doesn't know what's happened. He doesn't know anything. He says, where's my father? Where's Lord Rama? Where's my brothers? แล้วก็บอกว่าพอทางคู่กลับมานะคะก็รู้สึกหาทุกคนว่าไหนคุณพ่อเป็นอะไรแล้วไหนพี่ชายคนโตอยู่ไหนทุกคนบาราก็รู้สึกงงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น So Kaikeyi comes and Kaikeyi is his mother and she says to him, yes, she said, now you're going to become the king. And Ram has gone to live in the forest for 14 years with his wife and your father's dead. So now you're going to be the king. We're going to crown you. We're going to make you the king. เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยท่านพระรามเนี่ยโดนขับไล่ให้ไปอยู่ป่า14 ปีแล้วก็คุณพ่อของท่านเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงแล้วแล้วหน้าที่ของท่านเนี่ยก็คือท่านบารัตท่านต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ของที่นี่นะอันนี้ก็เป็นคำสั่งที่บารัตได้ไป So when Bharat heard this, he was furious. He said, what? He said, no way. He said, I'm not going to become the king. I'm not the oldest brother. Rama is the oldest brother. The law is the oldest brother should become the king. แล้วท่านบารัตนะคะท่านก็ไม่ยอมรับข้อเสนอนี้นะคะแล้วก็บอกว่าท่านพระรามเนี่ยจะต้องมาเป็นกษัตริย์เพราะว่าท่านเป็นพี่ชายสูงสุดข้าไม่ได้เป็นพี่ชาย
ข้าเป็นแค่น้องคนที่สองข้าจะมาครองราชย์ทำไมต้องเป็นพี่ชายคนโตของข้าต่างหากที่จะต้องขึ้นครองราชย์ And so he was asking what happened. He said, why is it my brother's gone to the forest to live for 14 years? And then he heard it was because of his mother. So he was very angry with his mother. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านบารัตก็งงมากว่าทำไมพระรามจะต้องไปอยู่ในป่า14 ปีแบบนี้ด้วยแต่พอตอนหลังนะคะสืบไปสืบมาก็ทราบว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนสั่งเองนะคะพอท่านทราบว่าคุณแม่เป็นคนสั่งเนี่ยท่านก็รู้สึกโมโหคุณแม่มากๆ And he chastised his mother. He said, what happened to you? Why you did like this? Why you behaved like such a nasty woman? And then she said, well, I listened to Mantara. Mantara told me that it would be good, it would be better. And so I listened to her. And he said, what? You listened to Mantara? That foolish old woman? หลังจากนั้นนะคะบารัตก็จะถามคุณแม่ว่าทำไมท่านถึงทำอย่างนี้ทำไมท่านถึงขับไล่พระรามไปแบบนี้เสด็จเนคุณแม่แกเนี่ยก็จะบอกว่าพอดีฉันเนี่ยดูซิฟังมันทาราเนี่ยมันทาราเขาบอกให้ฉันเนี่ยทำอย่างนี้ฉันก็เลยทำอย่างนี้แล้วบารัตก็บอกอะไรนะท่านไปฟังมันทาราได้ยังไงมันทาราผู้รับใช้หน้าโง่ท่านนี้ท่านไปฟังเขาได้ยังไงบารัตก็รู้สึกโกรธมาก So Bharat was astonished that his father could agree to do such a thing as to send Rama into the forest for 14 years. He agreed to do this without checking with all the great sages and ministers. ทีนี้นะคะท่านบารัตเนี่ยก็รู้สึกไม่เข้าใจกับสิ่งที่คำสั่งที่คุณพ่อเนี่ยได้รับสั่งให้พระรามเนี่ยต้องไปอยู่ป่าตั้ง14 ปีโดยที่ยังไม่ได้ปรึกษากับท่านทหารคนอื่นๆเลยนะคะท่านมนตรีอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ปรึกษาใครเลยอยู่ดีๆก็ออกคำสั่งไปแบบนี้ So, meanwhile, Lord Rama's in the forest and he's very happy living there. Mother Sita's enjoying the nature, collecting flowers every day and making garlands, and they're feeling quite comfortable in the forest. แล้วก็ตอนนั้นนะคะก็พระรามพระนางสีตาและลักษมณทุกคนก็อยู่กันในป่าเนี่ยก็เริ่มแบบว่าโอเคแล้วนะคะก็เริ่มแบบว่าอยู่กันอย่างโอเคแล้ว So Bharat, when he came there to Ayodhya and saw that Ram was not there and that his father was dead, they still had to do the cremation of Maharaj Dasarath. And then they wanted Bharat to become the king. But Bharat said, no, I'm not going to become the king. They said, what we have to do, we have to get Ram to come back. We'll bring Ram back. และเสด็จนะคะพอคุณพ่อเสียไปไงมันก็ต้องทำพิธีท้ายของคุณพ่อให้ด้วยใช่ไหมคะและเสด็จแล้วก็ทุกคนก็บอกงั้นบารัตเนี่ยท่านจะต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ที่นี่ต่อแล้วนะอะไรบารัตบอกว่าไม่มีทางผมจะไม่วันขึ้นเป็นกษัตริย์เลยค่ะเราต้องไปเรียกพระรามไปเรียกพี่ชายรามให้กลับมา So after Bharat had finished the cremation and did everything for the last rites for his father, then Bharat organized a big army and they all went and they built a special road to go out into the forest to find Ram, to bring him back. หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่บารัตเนี่ยก็ได้สร้างนะคะพาทหารกันไปเยอะเลยนะคะเพื่อไปหาว่าพระรามเนี่ยเดินทางไปที่ไหนแล้วก็เพื่อที่จะเรียกพระองค์ให้กลับมา But when they get there in the forest with Lord Ramachandra said, no, I'm not coming back. He said, my father wanted me to spend 14 years in the forest. It was his last wish. I want to keep his vow of truthfulness. ก็บอกว่าพระรามก็ในเมื่อแล้วตอนหลังก็ได้เจอกับพระรามใช่ไหมคะแล้วพระรามก็บอกว่าไม่ฉันจะไม่กลับไปเด็ดขาดฉันจะต้องอยู่ในป่าเนี่ย14 ปีเพราะมันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อได้สั่งมาแล้วว่าให้เป็นไปแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ14 ปี So there was no way they could persuade Ram, although they tried everything, they wanted Ram to come back and become the king. And Bharat was saying, I will stay in the forest on your behalf, you go back and be the king, I will stay here.
And Bharat even came dressed in the same clothes like Ram. He was dressed in tree bark and leaves. He said, I will stay here on your behalf. แล้วบารัตนะคะท่านก็ตอนที่มาหาพระรามเนี่ยก็คือแต่งชุดเหมือนกับคนที่จะอยู่ในป่าเลยแล้วก็มาแล้วก็บอกว่าพี่ชายได้โปรดกลับไปเถิดเดี๋ยวข้าเนี่ยจะอยู่ในป่าแทนท่านเองแล้วท่านเนี่ยไปครองราชย์ที่เมืองเถิด But Ram said, no. He said, my father wanted you to become the king. You should go back and become the king. I'm staying here for 14 years. He wanted me to stay here in the forest for 14 years. I should keep my father's wish. I should fulfill his last desire. แล้วก็บอกว่าพระรามก็ปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่านั้นเนี่ยเป็นเงินคำขอของคุณพ่อสุดท้ายเลยก่อนที่ท่านจะจากไปว่าอยากให้ข้าเนี่ยเข้าป่า14 ปีเพราะฉะนั้นข้าเนี่ยจะทำผิดหลักตรงนั้นไม่ได้ So Bharat decided, he said, all right. He said, what we will do, he said, I will take your slippers. And he had a special pair of slippers. And he asked Lord Rama, put your feet in these slippers just for a moment. And I will take these slippers and I will put them back. I'll take them back, I'll keep them on my head. And I'll take them back to Ayodhya and I'll put them on the throne. And they will be the king. They will represent you. แล้วก็บารัตก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยจะไม่เสด็จกลับไปกับข้าก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ข้าจะขอจากท่านก็คือขอพระบาทรูปดอกบัวของท่านเนี่ยไปเถอะขอรองเท้านะคะของรองเท้าของท่านไปเพราะข้าเนี่ยจะเอารองเท้าเนี่ยกลับไปที่ราชวังแล้วก็จะเอาไว้บนบัลลังก์ And Bharat said, I will make a hut outside the palace and I will sleep on the ground and I will eat only food cooked in the urine of the cow. I will not eat opulent food. I will not live a luxury life. I will just live like you're living in the forest. แล้วก็บารานะคะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะกลับไปที่เมืองก็จริงแต่ข้าพเจ้าเนี่ยจะทำเหมือนกับหัดเล็กๆแล้วก็เหมือนกับทำเหมือนสร้างกระท่อมอันหนึ่งแล้วข้าเนี่ยจะอยู่ที่นั่นแล้วก็อาหารที่ข้าจะรับประทานก็จะเป็นไม่ใช่อาหารที่ของราชวังแต่ว่าจะเป็นอาหารที่ทำโดยปัสสาวะของวัวแล้วข้าก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเหมือนกันตลอด14 ปี And so in this way Bharat went back with Shatrughna and they all went back and they lived in Ayodhya and they left Sita, Ram and Lakshman and they left them in the forest. แล้วก็หลังจากที่พระรามไม่ยอมใช่ไหมคะทำให้บารัตกับศัตรูกันเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับโดยตามที่ท่านได้กล่าวไว้นะคะแล้วก็ปล่อยให้ทั้ง3เนี่ยอยู่ในป่าต่อไป So one day it happened when they were in the forest, this Rakshasi woman who was the sister of Ravana came there. Her name was Surpanaka. แล้วก็ในระหว่างที่อยู่ป่ากันใช่ไหมคะก็มีราชสีอีกคนหนึ่งนะคะก็คือมาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าสุรปนังคะ And when she saw Lord Rama, and she thought, oh, he's very good looking and he's very strong, he'll make a very nice lover for me. So she disguised herself. She's a Rakshasi, she has powers, and she transformed herself to make herself into a beautiful woman. แล้วนางนะคะก็ได้เปลี่ยนร่างนะคะเปลี่ยนร่างจากตอนแรกที่มีรูปลักษณ์ที่อัปรักษ์เนี่ยกลายแปลงร่างมาเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามมาก So she came before Lord Ramachandra, and Lord Ramachandra, he understood. He said, oh yeah, I know that there are many Rakshasa people here in the forest, and I know you Rakshasa people have the power that you can transform yourself, you can make yourself look any way you like. บอกว่าพวกราชาศาสตร์เนี่ยก็คือเขาจะมีพลังอำนาจพิเศษก็คือเขาเนี่ยจะสามารถแปลงร่างได้แปลงร่างตามที่เขาเนี่ยต้องการได้ She was asking Lord Ram, who are you? And so he was asking her, who are you? And so she said, you know, well, I'm the sister of Ravan, you know, and Ravan's the king of the Rakshasas. แล้วเสด็จนี้พระรามก็ถามนะพอพระรามเห็นนางเนี่ยพระรามก็ถามว่าเธอเป็นใครแล้วเสด็จนี้นางก็ถามพระรามเหมือนกันว่าแล้วเธอเป็นใครอะไรอย่างนี้แล้วนางก็แนะนำตัวบอกว่าข้าเนี่ยเป็นน้องสาวของราวณะที่เป็น
ราชาสะที่ดังที่นี่ So she was looking for a lover. She wanted to have some loving affair with Lord Rama. But Lord Rama, he began to joke with her. And he said, well, you know, I'm already married. I have my wife here. See, mother, this is Sita. She's my wife. But my young brother is there. You can ask him. His wife, there's no wife here. You can approach him. บอกว่าข้าเนี่ยแต่งงานแล้วเรียบร้อยเพราะว่ามีนี่ดูได้ภรรยาของข้านางสีตาก็อยู่นี่ด้วยแต่ข้าเนี่ยก็มีน้องชายคนหนึ่งนะลักษมณเขาเนี่ยไม่มีภรรยามาด้วยเพราะฉะนั้นเธอไปขอเขาก็ได้นะเธอลองถามเขาดู So she came to Lakshman, but Lakshman said, no. Lakshman said, you know, I'm just a servant. If you will approach me, then you will also become the servant. You have to be the servant of my brother and his wife. So he said, that will not be very suitable for you. แล้วก็พาราก็บอกว่าข้าเนี่ยเป็นแค่คนรับใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าเนี่ยจะมาแต่งงานกับข้าเนี่ยสุดท้ายเจ้าก็ต้องมาเป็นคนรับใช้ด้วยกันนะเจ้าจะโอเคไหมล่ะในการมารับใช้เนี่ยฉันว่าเธอน่าจะไม่เหมาะ So she came back to Lord Ram again. And she's telling Lord Ram that, you know, this wife of yours, she's skinny, she's not good looking, you know, she's not a good wife for you. I'll make a better wife than you. I can love you better than her. แล้วก็พระรามนะคะก็บอกกับเขาว่าเนี่ยเธอดูภรรยาของเธอเนี่ยสีตาเนี่ยผอมแห้งกระหล่องกองแกงมากเลยเนี่ยไม่โอเคเลยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นภรรยาที่ดีกว่าเขาได้แน่นอนอะไรนี้ก็เอาตัวเข้าเสนอ So she became nasty towards Mother Sita, and she was doing bad things to Mother Sita. So Lord Rama said, we have to do something about this woman. And so he said, they cut off her nose and cut off her ears. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะนางก็พยายามที่เข้าทำร้ายพระนางสีตานะคะแล้วก็พอเห็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยพระรามก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างนะคะแล้วพระลักษณ์นะคะหรือลักษมณนะคะก็ได้ตัดหูแล้วก็ตัดจมูก So when they cut off her nose and ears, she was screaming, and she ran, and she just ran away, and she went back to her family, to her brother Ravan, and she told her brother Ravan what happened. หลังจากที่นางนะคะได้โดนตัดจมูกตัดหูออกแล้วเนี่ยนางก็ร้องไห้กรี๊ดอย่างดังมากแล้วสุดท้ายก็รีบวิ่งไปหาพี่ชายของตนนะคะราวันนั้นแล้วก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟ้องพี่ชาย So she went back and she told her brother Ravan about how there's this beautiful woman there with these two men. Because she knew her brother is a very lusty guy. Ravan is very, very lusty for beautiful women. And so she told her brother that these two men are there and they've got this very beautiful young girl with them. She's supposed to be the wife of one of them. But she told her brother, she will make a good wife for you. You should have her in your harem. แล้วก็นางก็มาเล่าเหตุการณ์นี้ให้พี่ชายฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างว่านางโดนใครตัดจมูกมาแล้วก็เล่าถึงความสวยงามแล้วก็สง่างามของนางสีตาให้ฟังบอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่นที่อยู่กับพวกเขาด้วยพวกนั้นด้วยเนี่ยสวยมากแล้วก็เป็นภรรยาของใครสักคนหนึ่งในสองคนนี้นี่แหละแต่ว่าเขาเนี่ยสวยมากจนท่านความจริงแล้วท่านเนี่ยควรที่จะได้เขามาครอบครอง So when Ravan heard about this beautiful woman, he's very attracted, and he makes a plan how to get her. And he goes to his friend, he has his one friend, Marichi, and he knows Marichi has mystic powers, and he can also change his form and make himself any kind of form he likes. แล้วก็พอราวนะต้องรู้เช่นนี้ใช่ไหมราวนะก็อยากได้พอรู้สึกอยากได้เนี่ยก็เริ่มมีการวางแผนนะคะเพื่อที่จะลักพาตัวนางสีตาท่านก็จำได้อยู่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่ามาริจิก็เลยลองไปปรึกษามาริจิ So Ravana, he told me, Marichi, he said, I need your help. I'm going to kidnap this
this young woman who was the wife of this man they're living in the forest. They're actually two kings, and they brought the wife. He's brought one of them brought his wife with him. So I'm going to kidnap her. I want her, but I want you to help me, Marichi. So Marichi didn't want to help. He said, no. I said, this is very sinful. He said, this is a very bad thing to do. This will bring ruin. This will bring disaster on you. Don't do it. แล้วพอราวณะนะคะไปปรึกษากับมาริจิบอกว่าเนี่ยมันมีสาวสวยคนหนึ่งอยู่ฉันน่ะอยากจะลักพาตัวเขาแต่ว่าในการทำภารกิจนี้เนี่ยฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอด้วยเช่นกันเสร็จแล้วพอมาริจิรู้ถึงสิ่งที่ราวณะจะทำเนี่ยเขาก็รีบห้ามไว้ก่อนนะเขาบอกว่าโหมันเป็นอะไรที่บาปมากๆจากการทำเช่นนี้เนี่ยมันจะทำให้เธอเนี่ยพินาศได้นะเธออย่าทำเลย And Marichi said, you know, these two men, he said, they're very powerful. He said, one of them, he threw me 800 miles into the middle of the ocean. แล้วก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าสองคนนี้เนี่ยมีพลังอำนาจมหาศาลมากเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยยิงฉันกับธนูลมแล้วทำให้ฉันเนี่ยกระเด็นไป800ไมล์ He said, they may look like human beings, but they have superhuman powers. เขาเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์แต่เป็นมนุษย์ธรรมดานะแต่ความจริงพลังอำนาจที่เขามีเนี่ยมันเหนือมัน But Ravana told Marichi, he said, no, you have to help me. If you don't help me, I will kill you. แล้วราวณะก็บอกกับมาริจิว่าเธอจะต้องช่วยฉันนะถ้าเกิดเธอไม่ช่วยฉันเนี่ยเธอจะต้องฉันจะฆ่าเธอ So Marichi considered, he said, either I get killed by Ram or I get killed by Ravan. He said, it's better I'm killed by Ram, because if Ram will kill me, then I will be elevated. But if Ravan will kill me, it will not be good for me. แล้วเขาก็รู้สึกนะคะว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยยังไงข้าก็ต้องตายอยู่ดีนะคะมาริจิก็คิดถ้าเกิดว่าข้าไม่ช่วยทศกัณฐ์ตอนนี้ข้าก็ต้องตายด้วยเงื้อมือของทศกัณฐ์แต่ถ้าเกิดว่าข้าช่วยทศกัณฐ์เนี่ยข้าก็จะได้ตายในเงื้อมือของพระรามมันยังจะดีกว่า So Marichi took the form of a deer, and when he was running around in front of Lord Ram's ashram, and Mother Sita became attracted because she saw this deer, so beautiful. It was all special colors and he had special stones on him, and it wasn't like an ordinary deer. Even the other deers would come and they would see it and they would just run away. They knew this is not a real deer, it's not one of us. So this was Marichi. He'd taken this form just to attract Sita. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านก็จะวางแผนการแล้วก็ให้มาริจิเนี่ยแปลงร่างนะคะแปลงร่างเป็นกวางทองที่สวยงามมากสง่างามมากจริงๆนะคะพอพระนางสีตาได้เห็นกวางตัวนี้เนี่ยนางก็จะรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกอยากจะครอบครอง So when Sita saw the deer, she became attracted, and she said to Ram and Lakshman, "Oh, I want that deer. I want that for a pet. We will take it back to Ayodhya. When we go back to Ayodhya, we'll take it back with us." แล้วนางก็บอกนะคะว่าโอ้เนี่ยฉันเห็นกวางตัวนี้แล้วอยากได้มากเลยได้โปรดเอาไปล่ามาให้ฉันหน่อยอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวตอนกลับอโยธยาเนี่ยจะได้เอาตัวนี้กลับไปด้วย But Ram and Lakshman, they knew this is not a real deer. This is a rakshasa. This is some pretending. So Lord Ram, he told Lakshman, "You stay here and guard Sita. I will go and find out about this deer." แล้วก็พระรามนะคะก็บอกกับพระลักษณ์ว่าพระรามกับพระลักษณ์ความจริงรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่กวางธรรมดานะคะแล้วทางคู่เนี่ยก็ได้บอกไปว่าเนี่ยอย่าเอาเลยอะไรอย่างนี้แต่สีตาก็ไม่ฟังนะคะจนสุดท้ายพระรามก็ต้องบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวข้าจะไปเอามาให้พระลักษณ์ท่านช่วยดูตรงนี้ So Lord Rama went chasing the deer, and he chased it a long time. Then finally he decided he had to fire an arrow at it. And when he fired the arrow into the deer, when he fired his arrow into the deer, at that time the deer assumed his form as Marichi, and he cried out. He pretended he was Lord Rama. He pretended he was Lord Rama, and he cried out, "Oh, Sita, Lakshman, help me!"
แล้วก็ท่านนะคะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็คือท่านมาริจิเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปบอกนะคะไปทำเป็นพาพระรามเนี่ยไปในทิศทางที่ไกลใช่ไหมคะแล้วก็ส่งเสียงร้องออกมาว่าช่วยด้วยนะคะทำเป็นเสียงพระรามแต่ว่าส่งเสียงว่าขอความช่วยเหลือ So when Sita heard this voice, then she became very worried that Ram's in trouble, and she told Lakshman, "You have to go and help. You have to go and help." And Lakshman said, "No, this is not true. This is just some Rakshasa. They're playing a trick." But Sita said, "No, it's true. You should go and help. Go and see. Go and help your brother." แล้วพอเช่นนี้นะคะพอพระนางสีตาได้ยินเนี่ยนางก็บอกว่าโอ้เนี่ยมันดูสิเนี่ยพระรามเนี่ยเรียกขอความช่วยเหลือแล้วท่านรีบไปช่วยเร็วลักษมันรีบไปช่วยเร็วลักษมันก็บอกว่าไม่จริงครับพี่สะพ้ายอันนี้มันเป็นความจริงไปไม่ได้อันนี้มันต้องเป็นเสียงที่มารตัวเนี้ยมันทำขึ้นมาแน่เลยเราเชื่อไม่ได้นะคะเขาก็บอกเช่นนี้ So Lakshman didn't want to leave Sita alone because Lord Rama had told him, "You stay there and take care of Mother Sita." But then Mother Sita said nasty things. She said, "I know you just want to enjoy me. Although I'm your brother's property, you're thinking that you will enjoy me. You have got your eyes on me. I know this." แล้วก็บอกว่าพอพระลักษมณ์ไม่ยอมไปใช่ไหมพอลักษมณ์ไม่ยอมไปเพราะว่าพระรามเนี่ยได้ฝากสีตาให้ท่านเนี่ยดูแลไว้แสดงนางสีตาเนี่ยด้วยความโกรธโมโหนะคะก็เริ่มบอกคำพูดที่ไม่ดีหลายอย่างต่อพระลักษมณ์บอกว่าเธอเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเธอก็วางแผนให้พี่ชายเธอตายใช่ไหมเพื่อที่สุดท้ายเนี่ยเธอจะได้ครอบครองฉันทำไมเธอคิดกับฉันเช่นนี้อะไรก็พูดในสิ่งที่เลวร้ายมากจนพระลักษมณ์จะรับไม่ได้ So Lakshman was very hurt, and he had to go away and go and look for Lord Ram, make sure he's okay. จนพระลักษมณ์นะคะลักษมณ์เนี่ยก็จะรู้สึกทรมานจิตใจมากที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้จากพระนางสีตาจนสุดท้ายเนี่ยท่านจะต้องตัดสินใจในการที่จะต้องไปช่วยพระราม And at that time Ravan came, and Ravan disguised himself like a mendicant, like a sannyasi, and he came there begging, looking for alms to take something, and he took advantage. He came there to the place where Sita was, and he saw her, and then he became attracted, and he got her, and he took her on his chariot, and took her away, and wants to take her to Lanka, to his kingdom. แล้วในขณะนั้นนะคะตอนที่พอพระลักษมณ์จะยอมที่จะออกไปช่วยพระรามเนี่ยก็จะปล่อยให้นางสีตาเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะในระหว่างนั้นเนี่ยทศกัณฐ์ก็จะมาค่ะพอราวนเห็นนางสีตาอยู่เนี่ยคนเดียวนะคะเขาก็จะมาทำพิธีการฉุดนางสีตาไปแล้วสุดท้ายก็จะขึ้นราชรถของตัวเองแล้วก็กำลังจะขับไป So while she was being taken away in the chariot with Ravan, at that time she's crying for help. At that time Jatayu, the vulture bird, who is a cousin of Garuda, and he was a friend of Maharaja Dasarath, he came there. He tried to help Sita. He tried to fight with Ravan, but he was not able to defeat Ravan. และในขณะนั้นนะคะขณะที่ทศกัณฐ์เนี่ยกำลังขับราชรถของเขากำลังกลับอยู่เนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีนกนะคะนกใหญ่เนี่ยที่ชื่อว่าจทายุเนี่ยก็จะมานะคะเพื่อต่อสู้กับเขาเพื่อที่จะห้ามในสิ่งที่เขากำลังจะทำ And Ravan cut the wings off Jatayu, and in this way Jatayu crashed to the ground. And then later on, when Lord Ram was looking for Mother Sita, he found Jatayu. And just before he left the body, he came there, and Jatayu told Lord Ram what happened, how Ravan had taken Mother Sita away. แล้วก็ในระหว่างนั้นนะคะในระหว่างที่การต่อสู้กันเนี่ยปรากฏว่าทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้ตัดปีกของจทายุนะคะจทายุเป็นนกพอโดนตัดปีกนะแล้วเป็นนกที่แก่มากแล้วด้วยก็แรงก็ไม่ค่อยมีพอโดนตัดปีกปรากฏว่าไม่มีแรงจะสู้ต่อก็ล้มลงไปกับพื้นนะคะแล้วก็เกือบจะตายแต่ก็ยังไม่ตายนะสุดท้ายพระรามก็จะเดินทางมาพบแล้วก็จทายุก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยทศกัณฐ์เนี่ยกำลังแบบว่าไปลักพาตัวนางสีตาไปอยู่นะไปทางทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยจทายุก็ได้บอกเขาไป So
Lord Rama, he did the cremation for Jatayu, just like he was the son, just like Jatayu was like their father. He was older, he was the friend of their father, Dasara, so Lord Rama took the responsibility to do the last rites, perform the cremation, and Jatayu's soul went to heaven. จทายุเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นเพื่อนของพระบิดาของพระรามด้วยนะคะก็เลยสุดท้ายเนี่ยพระรามเนี่ยก็เลยทำพิธีการเสียชีวิตของจทายุนะคะแทนลูกชายทำหน้าที่ลูกชายแล้วก็ทำพิธีทุกอย่างให้สมบูรณ์เสร็จ So he told them also, he said, there's some monkeys, Sugriva. He said, Sugriva, he said, you should get help from these monkeys. They can help you to find where Sita is. แล้วก็ท่านก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะมีพวกลิงเนี่ยที่ชื่อว่าสุกรีวะเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะสามารถช่วยท่านได้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้ So in order to get the help of Sugriva, Lord Ramachandra got involved. There was a big fight going on between Sugriva and his brother Vali. And Lord Ramachandra took the side of Sugriva and he killed Vali. When Sugriva was fighting Vali, Vali was actually much stronger than Sugriva and he was defeating Sugriva. But Lord Ramachandra came and he fired an arrow and he killed Vali. แล้วก็เราหลังจากนั้นนะคะพระรามก็จะเดินทางไปต่อจนไปเจอสุกรีวะนะคะตอนนั้นเนี่ยสุกรีวะเนี่ยกำลังจะต้องต่อสู้กับบาลีซึ่งบาลีเนี่ยก็เป็นลิงเหมือนกันแต่ว่ามีพลังอำนาจเหนือกว่าอีกแต่สุดท้ายนะคะพระรามก็จะช่วยสุกรีวะนะคะให้สามารถชนะบาลีได้สำเร็จ So Vali was protesting as he was dying. He complained to Lord Rama. He said, it was not very good what you did. You were standing behind a tree and then you came out from behind a tree and I didn't have any weapon and you fired arrows in me and killed me like that. It was not fair. แต่ในบาลีนะคะก็จะบอกว่าท่านเนี่ยมายิงธนูแบบนี้กับข้าได้ไงท่านเนี่ยไม่ยอมมาต่อหน้าข้าเพื่อทำการต่อสู้แถมแอบอยู่ข้างหลังแอบอยู่หลังต้นไม้แล้วข้าไม่มีอาวุธอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆท่านก็ใช้คันธนูเนี่ยมายิงข้าแบบหลบซ่อนอย่างนี้เนี่ยทำได้ยังไงBut Lord Rama told Vali, he said, well, look at all the bad things you've done. You took the wife away of your brother. You took your brother's wife away and you threw your brother out of the kingdom. You did not give him any place to stay. You did not give him any opportunity to maintain himself. You took everything away from him. แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยจะทำท่านหาว่าข้าทำอย่างนี้เป็นสิ่งไม่ดีแล้วดูสิ่งที่ท่านทำสิว่ามันดีมากเลยเหรอท่านเนี่ยยึดครองราชทั้งหมดแล้วก็ลักพาเอาภรรยาของน้องชายตนเองเนี่ยกักเก็บไว้แล้วก็ไล่น้องชายเนี่ยออกจากราชบัลลังก์อย่างนี้แล้วดูสิ่งที่ท่านทำสิมันดีไหม So he said, you did so many things wrong. And he said, in any way, you are an animal. So when a man can right, he can kill animals like this. There's no rules in killing animals. เสนีพระรามก็จะตอบว่าสำผลแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นหลักในการฆ่าสัตว์เนี่ยสามารถฆ่าเขาเนี่ยจากทิศทางไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปยืนอยู่ข้างหน้าเขาเพราะฉะนั้นการกระทำเช่นนี้เนี่ยถือว่าไม่ผิด So we hear the gopis in Krishna Lila. The gopis say, we know about Krishna, we heard about you in your previous life, we heard about you from Purnamasi. She told us that in previous life you were a king and you were approached by a woman who wanted to have love with you and you cut off her nose and ears. You should have satisfied her, you were a Kshatriya, you should have satisfied her. แสดงก็ในเรื่องราวลีลาของกฤษณานะคะก็จะมีพวกโกปีเนี่ยบอกว่านี่กฤษณาพวกเราได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านของชาติที่แล้วของท่านมาแล้วนะว่าท่านเนี่ยทำอะไรมาได้ยินมาจากท่านปุณมาสีท่านเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าสมัยตอนชาติที่แล้วของท่านเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชอบท่านมากแล้วก็เข้าไปหาท่านอยากจะเป็นคู่รักของท่านแต่ท่านเนี่ยก็ปฏิเสธนางปฏิเสธอย่างเดียวไม่พอแถมยังตัดจมูกกับตัดหูของนางไปด้วยทำไมท่านถึงทำเช่นนั้นความจริงท่านเป็นกษัตริย์ท่านควรที่จะรับเขาเป็นคู่รักด้วยนะความจริง And then you hid behind the tree and you killed Vali. You killed him unfairly
You didn't give him a chance, you just killed him. แต่ท่านเนี่ยก็สังหารบาลีซึ่งไปแอบอยู่ข้างหลังแล้วก็ไปสังหารเขาจากข้างหลังโดยที่ไม่ไปสู้ต่อหน้าเขา So the gopi said, we heard about you, what you did in your previous life. We know all the bad things you did. โกปีก็บอกว่าพวกเรารู้เรื่องของท่านมาหมดแล้วว่าในอดีตท่านทำอะไรมาบ้าง But Lord Rama did this because he wanted Sugriva and all of his monkeys to help him to find Sita. พระรามนะคะได้ทำอันนี้ลงไปเนี่ยเพื่อที่จะขอกำลังเสริมนะคะจากสุกรีวะเนี่ยในการช่วยพระองค์ในการตามมาพระนางสีตา So after they've been searching a long time, then they met Sampati. Sampati was the brother of Jatayu, and Sampati told them that Sita had been taken across the ocean to Lanka, and there's the island of Lanka 800 miles off from India. It's 800 miles in the ocean, and there's an island there of Lanka, and that's where Mother Sita had been taken. แล้วก็ตอนในระหว่างนั้นนะคะก็จะได้ไปเจอกับสัมปติอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งสัมปติเนี่ยเป็นพี่น้องกับจทายุนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะบอกไปว่าความจริงเนี่ยพระนางสีตาโดนลักพาตัวไปที่ไหนเนี่ยบอกว่าได้โดนลักพาตัวไปในเกาะหนึ่งซึ่งเกาะนั้นเนี่ยจะต้องไปจากที่นี่ประมาณ800ไมล์ถึงจะเจอ And so then that leads to who can jump across the ocean, who can jump 800 miles and then jump back. So some of the monkeys they say I can jump 300, some monkeys say I can jump 500, some monkeys say, well, I used to be able to jump, but I'm too old now, I can't do it now. And some monkeys say, I could jump there, but I couldn't jump back. But then they say, Hanuman, he can do it. He can jump there, and he can jump very easy for him. แต่ทีนี้นะคะก็มานั่งหากันว่าลิงตัวไหนจะสามารถกระโดดไปได้บ้างนะคะลิงบางตัวเนี่ยก็บอกว่าอ๋อฉันเนี่ยกระโดดได้แค่400ไมล์ได้ไกลสุดบางคนบอกได้200ไมล์บางคนบอกว่าได้ประมาณ500ไมล์บางคนบอกโอ้ฉันแก่มากแล้วกระโดดไม่ไหวบางคนบอกฉันกระโดดไปได้นะแต่ว่ากระโดดกลับไม่ได้แล้วก็เลยมานั่งหากันว่าใครน่าจะทำได้อย่างแท้จริงแต่สุดท้ายนะคะก็ได้ชื่อของหนุมาน So it's very wonderful. In Ramayana described how Hanuman jumps across the ocean, and different tests are there as he's going across the ocean. There are different tests. They try to trick him. They say, stop here, take a rest here. And different things happen on the way, but Hanuman is able to get across the ocean, and he gets to Lanka. แล้วก็ในและสุดท้ายนะคะก็ได้ตัดสินใจให้ส่งหนุมานไปแต่ในระหว่างที่หนุมานไปนะคะก็โดนบททดสอบหลายอย่างมาบางคนก็จะมาแล้วก็บอกว่าหนุมานเธอพักก่อนดีไหมเธอทำอันนี้ก่อนดีไหมแต่ทุกอย่างนะคะหนุมานก็จะผ่าฟันไปได้ทุกอุปสรรค So Hanuman also he can change his body. He can make his body very big and very small. So he made his body small like a little ordinary monkey. หนุมานก็เช่นกันนะคะมีความสามารถพิเศษก็คือท่านเนี่ยสามารถทำตัวให้ใหญ่มหึมาได้แล้วก็ทำตัวให้เล็กเดียวก็ได้ And he went looking, he was able to find Sita, and then he talked to Sita and he showed Sita that he had brought a ring which she had thrown, which she had given, and then Sita also told Hanuman some pastime. He said, if you tell this pastime to Lord Rama, I'm the only one who knows about it, only Lord Rama and I know about it. So when you tell him, he will know that you've met me. แล้วก็หลังจากนั้นนะหนุมานก็จะไปที่ลังกาพอไปที่ลังกาเนี่ยก็จะเจอพระนางสีตาก็จะเอาแหวนนะคะที่พระรามเนี่ยฝากมาให้พอนางสีตาเห็นเนี่ยก็จะดีใจมากแล้วก็จะบอกกับหนุมานว่าเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แค่ฉันกับพระรามเนี่ยเรารู้กัน2คนถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยได้ยินเรื่องราวนี้เนี่ยท่านจะรู้เลยว่าฉันเนี่ยฝากบอกมาอะไรอย่างนี้ถ้าว่าท่านเนี่ยได้เจอกับฉันแล้ว So Hanuman wants to have a look at Lanka, he wants to see the city, and so it happens that he gets caught by all the Ravan people, and they catch him, and they decide, well, he's an animal, we will not kill him, but they say, we will burn his tail, and they put oil on his tail, and they set fire to his tail.
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหนุมานก็รู้สึกยังไม่อยากกลับอยากจะดูหน่อยสิว่าลังกาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก็เลยเดินไปดูรอบๆแล้วสุดท้ายเนี่ยก็โดนพวกทหารของทศกัณฐ์เนี่ยจับนะคะพอทหารทศกัณฐ์จับไปเนี่ยและเสด็จนี้ก็บอกว่าโอ้เนี่ยเป็นเพราะหนุมานเนี่ยมีหางฉันบอกว่าเนี่ยเผาหางของเขาเลยพอเผาหางของหนุมานเนี่ยหนุมานก็เผาทั้งเมืองไปเลย So Hanuman made his body very small so he could get free of all the ropes, and then he made his body very big. And he jumped everywhere, and with his tail he was lashing everything, setting fire to, and he set fire to half of Lanka. แล้วก็หนุมานนะคะตอนแรกถูกมัดกับเชือกอยู่นะคะแล้วก็หลังจากพวกนั้นเนี่ยไม่เผาหางเนี่ยปรากฏว่าท่านนะคะก็ปลอมตัวเป็นตัวปลอมตัวเป็นตัวเล็กมากนะคะพอปลอมตัวเป็นตัวเล็กมากเนี่ยเชือกก็หลุดแล้วก็อีกจากสักพักหนึ่งก็ปลอมตัวเป็นตัวใหญ่มากแล้วก็เอาเชือกเนี่ยเผาไปครึ่งลังกา And then Hanuman jumps back to Lord Rama to join Lord Rama on the mainland and tells Lord Rama, I found Mother Sita, I know where she is. หลังจากนั้นนะคะหนุมานเนี่ยก็เดินทางกลับนะคะไปหาพระรามแล้วก็ไปรายงานข่าวให้พระรามทราบว่าข้าเนี่ยได้พบกับพระนางสีตาแล้วก็รู้ว่านางเนี่ยอยู่ที่ไหน So they say, why didn't you bring Mother Sita back? Why did you leave her there? But Hanuman said, no, Mother Sita said, only her husband can come there and save her and bring her out from there. แต่เสร็จทีนี้นะหลายคนที่ได้ยินก็บอกว่าแล้วทำไมเธอไม่เอาพาสีตากลับมาด้วยเลยล่ะทำไมเธอถึงปล่อยสีตาไว้อยู่ที่นั่นต่อไปเลยแต่พระนางสีตาก็บอกว่าไม่นางบอกว่านางอยากจะให้สามีของนางเนี่ยมาพานางกลับไป So Mother Sita is the most chaste of all ladies, very chaste, and this is her chastity, that she will not be touched by any man, only her husband. พระนางสีตานะคะเป็นสตรีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตกับสามีมากที่สุดนะคะไม่มีชายใดเนี่ยสามารถแตะเนื้อต้องตัวนางได้นอกจากพระราช Okay, so we will stop here. โอเคนะคะเรื่องราวก็จะจบอยู่ที่แค่นี้นะคะแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะมาต่อกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ Any question? ถ้ามีคำถามสามารถถามได้นะคะ Hare Krishna, Dandavat Pranam, Guru Maharaj. Hare Krishna. Krishna. Question is that, Maharaj, the golden deer is why Ram kill them, why not catch? Marichi. Why did Ram kill it? Why didn't he catch it? Because he knew this is a Rakshasa. He knew this is a Rakshasa. This is not an ordinary deer. This is a Rakshasa playing tricks. คำถามนะคะถามว่าทำไมพระรามเนี่ยถึงไม่จับกวางทองนะคะที่เป็นมารีจิเนี่ยทำไมถึงฆ่าเขาเลยนะคะคำตอบก็คือพระรามเนี่ยจะต้องฆ่าเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นกวางที่แท้จริงนะแต่เป็นมารที่แปลงร่างมาต่างหาก And he knew this Rakshasa up to some evil, doesn't have any good intention. So Lord Rama doesn't want to waste any more time on it. He'd already been chasing it. And he saw it was being very tricky and very elusive. So Lord Rama decided it was time to kill it. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยได้ล่อพระรามนะคะให้ไปไกลมากแล้วซึ่งเสียเวลามากแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยพระรามเนี่ยก็เลยไม่อยากจะไปไกลมากกว่านี้แล้วก็เสียเวลามากแล้วก็เลยแบบว่ายิง Remember, this deer is Marichi and he's serving Ravan. Ravan's purpose was to get Ram and Lakshman away from Mother Sita so that Ravan could steal Mother Sita. แล้วก็เพราะว่าเขาเนี่ยทราบดีว่ามารีจิเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของราวนะแล้วก็สิ่งที่ราวนะจะทำก็คือทำให้พระลักษณ์กับพระรามเนี่ยไปไกลจากพระนางสีตามากที่สุดเนี่ยท่านก็เลยรีบแบบว่าจัดการ So Lord Rama became tired of chasing this deer. He decided it's time to kill it. พระรามนะคะก็เหนื่อยมากแล้วในการที่จะไล่จับกวางนี้นะคะก็เลยสังหารซะเลย And when he did kill it, then it revealed its horrible form as a Rakshasa.
แล้วก็ถ้าแล้วหลังจากที่พระรามยิงไปนะคะมารตัวนี้ก็เผยรูปที่แท้จริงของตัวเองออกมาว่าเป็นมาร Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Any other question? Yes Gurudev Yes. Yes for Who? Chan Moy Tanmoy? Hare Krishna. Haribol? Hare Krishna, Guru Maharaj. This is Tanmoy from, I'm a student in Geneva. Hare Krishna, Prabhu. I have a question, like I was going to ask yesterday, but today is a more suitable time. It's regarding Hanuman. When we talk about Sri Ram, we always naturally talk about Sri Hanuman. And I wanted to ask to you to briefly tell us, what is the relationship between Sri Krishna and Hanuman? And also Lord Hanuman's relationship with Sri Chaitanya Mahaprabhu or Panchatattva? Whose relationship with Panchatattva? Hanuman. Hanuman's relationship with Panchatattva? Yes, Guru Maharaj. Well, we have to understand Hanuman's mood, that Hanuman is a servant of Sita and Ram. He doesn't like to serve Krishna. His mood is simply devotion for Sita and Ram. Sita and Ram are his worshipful Lord. He only has the mood of service to Sita and Ram. เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็คำถามเนี่ยถามถึงหนุมานนะคะว่าท่านเนี่ยมีความสัมพันธ์ของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นอย่างไรกับคริชนาเป็นอะไรกับพระองค์เจ้าเจตญานะคะคำตอบก็คืออารมณ์ของหนุมานเนี่ยคือรับใช้พระรามแล้วก็พระนางสีตา So one time Lord Krishna told Garuda that go and tell Hanuman to come to Dwarka, want to see him. ในครั้งหนึ่งนะตอนสมัยของกฤษณาลีลาเนี่ยท่านก็ได้บอกบารุณานะคะว่าไปบอกหนุมานซิว่าให้มาที่ดวารกาหน่อยฉันอยากจะเจอเขา So Lord Krishna was waiting in Dwarka and said, where's Hanuman? He didn't come yet. He asked Garuda, did you tell him to come? Garuda said, I told him. He said, what did you tell him? He said, I told him to come and see Lord Krishna in Dwarka. He said, why did you tell him Lord Krishna? He said, you should tell him to come and see Sita Ram. Tell him Lord Rama is here in Dwarka, he wants to see you. หลังจากนี้พอการุดากลับมานะคะแล้วก็พระรามก็ถามนายล่ะหนุมานไม่เห็นมาเลยเธอไปบอกเขาอย่างแสดงการุดาก็บอกอ๋อไปบอกแล้วครับไปบอกว่าอะไรไปบอกแล้วว่าเนี่ยกฤษณาเนี่ยอยู่ที่ดวารกาอยากจะเจออยู่แสดงกฤษณาบอกอ้าวไปบอกแบบนั้นได้ไงเธอต้องบอกว่าเนี่ยรามอยู่ที่นี่รามอยากจะเจอเขาถึงจะมา So Garuda flew back and he told Hanuman that Lord Rama wants to see you in Dwarka. And Garuda told Hanuman, he said, I can take you on my back. Hanuman said, no, it's okay, I'll go on my own. And so that when Garuda got that back to Dwarka, he saw Hanuman was already there. แล้วก็ปรากฏว่านะคะพอท่านการุดาบอกเสร็จเนี่ยว่าเนี่ยมีพระรามอยู่ที่นั่นนะพระรามอยากจะเจอท่านอะไรอย่างงี้แสดงให้การุดาบอกไปด้วยกันไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นหลังฉันไปเลยเดี๋ยวฉันส่งให้หนุมานบอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเองได้ขอบคุณครับหลังจากนั้นพอการุดากำลังไปถึงใช่ไหมคะก่อนที่การุดาจะถึงซะเองนะคะหนุมานไปถึงที่นั่นแหละ So Hanuman only wants to know service to Sita and Ram. He doesn't want to know anything about Radha and Krishna or Lakshmi Narayan. He simply knows Sita and Ram. เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนุมานเนี่ยทรงให้ความใส่ใจแล้วก็จงรักภักดีเนี่ยก็คือพระรามแล้วก็พระนางสีตาเนี่ยท่านเนี่ยไม่ได้สนใจกฤษณาหรือราดาคริชนาหรือว่าองค์ไหนทั้งนั้น And Hanuman also comes in Gaura Leela, in Chaitanya Leela, he comes as Murari Gupta. Murari Gupta was a great devotee who lived very near to the home of Lord Chaitanya Mahaprabhu, and he took part in the childhood pastimes of Lord Chaitanya, and he was declared to be an incarnation of Hanuman. แล้วก็ท่านหนุมานนะคะก็มาในลีลาของมุรารีกุปตาด้วยเช่นกันนะคะมีลีลาของพระองค์เจ้าเจตญาในรูปของมุรารีกุปตา So Murari Gupta was a devotee of Sita Ram. So one day Lord Chaitanya told Murari Gupta, he said, you know, Radha and Krishna are the supreme form of the Lord. You should give up worshipping Sita Ram and you should just worship Radha and Krishna.
แต่มีครั้งหนึ่งนะคะพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยก็ไปสอนนะคะมูรลีกุปตาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าก็คือราดากับคริชนาท่านเนี่ยควรที่จะยกเลิกการบูชาพระรามกับพระนางสีตาแล้วก็บูชาคริชนา So the next day, Maharaja Gupta came and said, I will have to give up my life. He said, you gave me an order and I cannot follow it. He said, I cannot give up the worship of Sita and Ram because they are my heart, they're in my heart. I just have love for Sita and Ram. I cannot give up them, their worship. วันรุ่งขึ้นนะคะก็จะไปหาพระองค์เจ้าใจตญาแล้วก็บอกว่าโอ้ข้าพเจ้าเนี่ยต้องทิ้งร่างแล้วแหละเพราะข้าพเจ้าอยู่ต่อไม่ได้แล้วจริงๆแล้วท่านก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะเป็นอะไรเพราะข้าเนี่ยไม่สามารถยกเลิกการบูชาพระรามกับพระนางสีตาได้จริงๆถ้าเกิดให้ข้าเนี่ยยกเลิกชีวิตนี้ของข้าซะดีกว่าให้ข้าตายไปซะดีกว่า So when Lord Chaitanya heard this, he said, no, he said, it's okay. He said, you are Hanuman. He said, you are Hanuman. So Hanuman, naturally, he's a devotee of Sita Ram. He doesn't worship anybody else. แสดงในพอพระองค์เจ้าใจตญาทราบเช่นนี้นะคะท่านก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าเนี่ยเป็นหนุมานนั่นเองท่านเจ้าเนี่ยเป็นอวตารของหนุมานเพราะฉะนั้นเจ้าก็เลยอยู่ในอารมณ์นี้ซึ่งสำหรับเจ้าแล้วไม่มีปัญหา Okay. Thank you, Guru Maharaj. Yeah. Any other question? Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna Maharaj Shri Raman. Please accept my humble obeisances. Am I audible? Yes, I can hear you, Prabhu. Go ahead. First of all, thank you so much, Maharaj, for this wonderful nectar of Ram Katha. So my question basically is from the part where you explained when Dashrath Maharaj by mistakenly hit the arrow to Shravan Kumar, and after that his father, somewhere gave the curse to Dashrath Maharaj that you also have to suffer this separation. So my question basically is that in our practicality in our life also sometimes when we get touched from someone or by our close one, so sometimes we also give the same kind of not blessings but yes same kind of curse to them that you will also suffer one day. So is it really a wise thing to do so, and ideally what should be our behavior in that situation? Well, of course it's not very nice thing to do to devotees. Rather, devotees should want to bless people. We want to give blessings to people, and that may you always remember Krishna. We like to give blessings, not curses. And the blessing we should give to people is that may your mind always be on Krishna. We say, Krishner Matir Vashtu. May you always remember Krishna. That is the blessing which devotee likes to give. Not that we will say, oh, you did this to me, I want you to get this back, it will come back to you. Laws of nature are there. The law of nature will come. We don't have to enact it, we don't have to enforce it ourselves. It's already there. Right? The things, as you sow, so shall you reap. It's not that we have to go around telling people, you did this to me, it will come back to you. That should not be our mood. We should be compassionate and forgiving, and we should bless people. Thank you so much, Maharaj Shri. Hare Krishna. Hare Krishna. คำถามนะคะก็ถามว่าในตอนที่มหาราชดชรถเนี่ยท่านโดนสาปแช่งเนี่ยในเหตุการณ์นี้เนี่ยบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นกับสาวกอย่างพวกเราในเหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งอาจจะมีใครเนี่ยมาทำไม่ดีกับเราในระหว่างนั้นเนี่ยเราควรที่จะโมโหแล้วก็ด่าว่าเขาไหมนะหรือว่าควรสาปแช่งเขาอะไรอย่างนี้ไหมนะคะคำตอบก็คือมาแล้วตอบว่าเราไม่ควรที่จะในฐานะที่เราเป็นสาวกเนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะให้ก็คือการให้อภัยแล้วก็สิ่งที่เราควรที่จะให้กับคนอื่นก็คือเราควรปรารถนาว่าขอให้เขาเนี่ยได้พระเมตตาของพระชินอันนี้คือสิ่งที่เราควรที่จะให้เขาแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ดีกับเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสุดท้ายในกฎแห่งกรรมมันก็มีอยู่เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะส่งผลอะไรให้เขาตามลักษณะนั้นเองแต่ว่าสิ่งที่เราควรที่จะขอพรให้เขาก็คือขอให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักพระชิน Okay. Any other question? Archana Mataji, there are some questions in the chat box, Mataji.
Yes, we did. Sudarshan, okay, good. From Sudarshan Das Prabhu, he asked like why Mother Sita spoke very harshly to Lakshman when he didn't go search for Lord Ram. Yes, this is a woman's nature. Sometimes their tongue can be very sharp. Sometimes their words can cut your heart to pieces. มาบอกว่าคำถามนะคะถามว่าทำไมพระนางสีตาเนี่ยจะต้องพูดจาที่ไม่ดีใส่พระลักษณ์ด้วยหรือว่าลักษมันตอนนี้ไม่ยอมออกไปหาพระรานะคะคำตอบก็คือตอบว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะคะที่บางครั้งเนี่ยผู้หญิงจะใช้คำพูดที่รุนแรง So even Mother Sita, when she's in this situation, she was tested, she was greatly tested, she's worried for her husband, and she's in the forest there with her brother-in-law, and she fears that something is wrong, that her husband's in some danger. So because of the anxiety, because of the material attachment, she spoke these harsh words. เพราะว่านางนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือนางรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะนางเนี่ยอยู่ในป่ากับสามีแล้วก็น้องชายของสามีแล้วนางก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีไปเนี่ยแล้วตัวเองเนี่ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนางก็ด้วยความกลัวด้วย There's another question here. Is Sita the incarnation of Lakshmi? Yes, she's actually Lakshmi, the goddess of fortune. She's the consort of Lord Narayan, and Lord Ramachandra is none different from Lord Narayan. 这有个问题，这个 Sita 是不是 Lakshmi 的化身？ Is Lakshmi an extension of Radharani? Yes, everybody's an extension of, all women are extensions of Radharani. 另外一个问题是 ，Lakshmi 是不是 Radharani 的扩展？回答是是的，所有女性都是 Radharani 的扩展。 Is Radharani an extension of Krishna himself or an extension of Balarama? What is the difference in mentality between Lakshmi and Radharani? Well, the difference between Lakshmi and Radharani is the Ladini Shakti. She's the pleasure potency of Lord Krishna. So 下一个问题是 Lakshmi 和 Radharani นะคะเป็นพลังงานเบื้องสูง Radharani 是拉丁尼是战士力，Krishna 的快乐能量。 Guru Mani, you have to control. We're hearing your voice on here. I don't know what happened. Okay. I think I have to add her again. Mother Day, I will send you. So Radharani, we said she's a Ladini Shakti, but Lakshmi, she is a goddess of fortune, right? She's certainly not like Radharani. Radharani is on a much. She's they said Radha and Krishna are one. Radha กับ Krishna เนี่ยเป็นหนึ่ง But the goddess of fortune, there are many goddesses of fortune. The Lakshmi, there are many, many goddesses of fortune. And generally the goddesses of fortune, they're in the Vaikuntha. Radharani is in Goloka, Vrindavan. And she's in Krishna's pastimes. The goddess of fortune, she doesn't get into
Krishna's pastimes in Vrindavan, really. Although she went to Vrindavan and tried to get into Rasa Leela, she was not successful. แล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะท่านเนี่ยนางก็เคยพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในกฤษณลีลานะคะโดยไปที่บรินดาวันอะไรนี้แต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการที่จะเข้าไปในลีลา Okay, so what was the other thing about Krishna? Gurudev, there's one more question from Yuna Mataji upstairs. She's asking if Sita was actually Lakshmi Devi, why didn't she listen to Lord Rama and Lakshmana? Why is she being so stubborn? Well, you have to understand the pastime, that this pastime, this Leela is taking place. So for this purpose of this whole Leela to unfold, it's like this. You have to see, the womanly nature. First of all, it wasn't really correct to take a woman into the forest, into those conditions. ก็มีคนถามคำถามว่าถ้าเกิดว่าพระแม่สีตาเนี่ยเป็นลักษมีเดวีแล้วเนี่ยแล้วทำไมนางถึงไม่เชื่อฟังพระรามกับพระลักษมณ์นะคะก็หมายความว่าคือตั้งแต่แรกคือลีลามันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะมันก็เลยดำเนินการไปแบบนี้แต่ว่าตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือพาผู้หญิงไปในป่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย Yes, she should have, of course, and she should have also been submissive. She should have been submissive, but for the sake of for this particular Ram Leela, the whole pastime which takes place, it's like this pastime, that Sita doesn't listen to Ram and Lakshman and insists on her own way. ก็เพื่อให้ลีลามันเป็นไปในรูปแบบนี้นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีเหตุการณ์นี้ไปในลักษณะ So it's a good warning to women in general, that women in general sometimes can be also stubborn, and that we have to learn to be submissive and not to be too much stubborn and demanding. บางครั้งเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เราให้ผู้หญิงเนี่ยเรียนรู้นะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ควรที่จะเป็นบุคคลที่ยอมจำนนแล้วก็ไม่ควรที่จะปากแข็งมากเกินไป Okay, we got one more question. When did Ramachandra appear? Well, he appeared in the Treta Yuga. Is Krishna manifesting himself, or is it an incarnation? ท่านเนี่ยท่านทรงเสด็จลงมาในยุคที่เรียกว่าไตรตยุกะ Yes, Lord Rama is an incarnation. เป็นอวตารนะคะพระรามเนี่ยเป็นอวตาร Is the younger brother Lakshman? Is he Balaram himself? No, not exactly. ลักษมณ์เป็นบาลารามหรือเปล่าไม่ใช่ตรง Sometimes we say the four brothers are the Chaturvyuha, Vasudev, Sankarshan, Aniruddha and Pradyumna. เราก็จะบอกว่าเป็นทั้งพี่น้องสี่คนเนี่ยเป็นวาสุเดฟสังคารชานอนิรุดดาแล้วก็ประดุมนะ Is there any difference between the mission of Rama and the mission of Krishna 5,000 years ago and Lord Chaitanya 500 years ago? No difference. Paritranaya sadhunam vinaschaya chaduskritam dharma samstarpanartaya. To deliver the pious, annihilate the miscreants, and re-establish religious principles. The mission is the same. Lord Rama, Lord Krishna, and Lord Chaitanya. การลงมาของพระผู้เป็นเจ้านะคะจุดมุ่งหมายก็คือหลักเดียวกันนะคะตามที่ท่านได้ตรัสไว้ในพระพุทธกิตาว่าพระองค์ทรงลงมาเพื่อสถาปนาหลักศาสนาแล้วก็ทำลายพวกมารแล้วก็ให้ความสุขกับสาว You have a question, Archana, there?
Oh. Archana? Archana, you have a question? Hare Krishna Guru Maharaj, I have one question, please. Okay, what do you want? The Lord Rama, he knew that this deer was illusory deer, and still he go for catching this deer. So, is it why he, knowingly he going, he should tell, why he didn't tell this to Sita Mata? Is it the duty of the husband to fulfill the desire of the wife, even though it is not right to her? Well, remember it's Leela. This is the Leela. You want the Leela of Ramayana to unfold. If he didn't go chasing the deer, then it'd be very difficult for Ravan to come and kidnap Mother Sita. And then you won't have the Ramayana. And you won't have a battle of Lanka. And so for the purpose of the Leela, it happens like this. แล้วก็อีกอย่างคือโปรจีก็ถามว่าแล้วทำไมพระนางสีตาเนี่ยจนถึงแบบว่าทำไมพระรามแม่อธิบายว่าความจริงเนี่ยกวางนั้นเนี่ยมันเป็นกวางที่เป็นมารและอย่าไปเอาเขาอย่าไปอยากได้เขาเลยนะสีตามันไม่ดีอะไรนี่ทำไมถึงไปเพื่อที่จะไล่ล่าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของสามีหรือเปล่าที่จะต้องทำตามสิ่งที่ภรรยาต้องการนะคะอันนี้กุรุมาราก็บอกว่าความจริงเนี่ยมันเป็นลีลานะคะถ้าเกิดว่าพระรามไม่ออกไปเช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรานะเนี่ยไม่สามารถเข้ามาลักพาตัวนางสีตาไปได้ลีลามันก็จะไม่เกิดขึ้น So the Leela Shakti, Krishna's pastime potency, arranges all these things. อันนี้เนี่ยเป็นลีลาศักดิ์นะคะคือด้วยเป็นพลังงานของพระชาที่ทำให้มันทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปในลักษณะนี้ Okay. Hare Krishna Guru Maharaj, can I ask one more question, please? Okay. It is regarding yesterday, Katha Maharaj, the Dasarath Maharaj and his wife, he give promise to her, and at the end he have to suffer. So, is it can as a husband should we not tell everything to our wife? Should we keep some secret? Is it good to keep secret or better to tell everything? Who is this? What was this? Who told the secret? Who told his wife? No, the Dasarath Maharaj, he didn't keep any secret, and he tell, okay, whatever you want, you can ask from me. And at the end, he have to suffer. He die as well, and he have to separate from his son. So because he give kind of too much full power to his wife. No. What happened was actually his wife had saved him. That he'd been in a battle and he'd been injured, and he was, his life was in danger. But the wife, Kaikeya, came there and she saved him and she took care of him and she got him back to health. So he was grateful to her and he promised her 2 benedictions. He said, whenever you want something, you can ask me and I'll be happy to give you. So that was what happened. Wasn't that he was telling her everything. Okay, Maharaj, thank you very much. Okay, Gurudev. Okay, thank you, Archana. Okay, thank you very much, Gurudev. Thank you for your translation. Thank all the devotees for listening. Okay, we'll finish here. Hare Krishna. Shri Ramachandra Bhagavan ki. Shri Ram Navami Mahotsava ki. Gaur Premanande.